Bonjour à tous. Dans cette capsule, vous allez apprendre à calculer une intégrale et nous définirons la notion d'intégrale pour une fonction continue de signe quelconque. Au début de ce chapitre, nous nous sommes intéressés à l'aire située sous la courbe d'une fonction continue et positive. Nous avons appris que l'aire colorée en jaune sur ce dessin peut être notée de la manière suivante. Intégrale de a à b de f de x dx. Un peu plus tard, avec le théorème fondamental de l'analyse, nous avons vu qu'il existait un lien entre la fonction r sous la courbe et les primitives de la fonction f. C'est ce théorème qui va nous permettre aujourd'hui de calculer de manière générale l'intégrale d'une fonction. Voici donc la propriété qui explique comment calculer cette intégrale dans le cas d'une fonction positive tout d'abord. Soit donc f une fonction continue et positive sur l'intervalle ab, alors l'intégrale de a à b de f de x dx se calcule tout simplement en faisant grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive quelconque de petit f sur ab. Dans le cadre des exercices, nous adopterons la notation suivante. L'intégrale de a à b de f de x dx est égale à grand F de x prise entre les bornes a et b, soit encore grand F de b moins grand F de a. Remarquez cette nouvelle notation qui signifie tout simplement que l'on va calculer grand F de b moins grand F de a. Avant d'effectuer la démonstration de cette propriété, je vous propose de regarder comment nous allons nous en servir dans le cadre d'un exemple. Je souhaite que nous calculions l'intégrale de 1 à 2 de x dx. Graphiquement, ce nombre correspond à l'aire coloriée en orange sur le graphique. En comptant les carreaux, on s'aperçoit que cette intégrale doit être égale à 1,5 unité d'aire. Vérifions cela par le calcul. L'intégrale de 1 à 2 de x dx est égale à la fonction 1 demi de x carré prise entre les bornes 1 et 2. En effet, 1 demi de x carré est une primitive de x. On calcule donc 1 demi de 2 au carré moins 1 demi de 1 au carré, soit encore 3 demi. Ainsi, cette propriété va nous permettre de calculer de manière très générale des aires sous des courbes. Passons à la démonstration de cette propriété. D'après le théorème fondamental de l'analyse, on sait que la fonction grand H, définie sur AB par grand H de x égale intégrale de a à x de f de t dt, est une primitive de f sur AB. Il s'agit même de l'unique primitive de f qui s'annule en a. On sait aussi que si grand F est une autre primitive de petit f, alors il existe une constante c, telle que grand F de x égale grand H de x plus c. Calculons alors grand F de b moins grand F de a est égal à grand H de b plus c moins grand H de a plus c. Simplifions, il reste grand H de b. En effet, H de a est égal à 0. Ceci achève la démonstration car grand H de b est exactement le résultat attendu. Pour finir, voici une définition. Nous allons donner un sens à l'intégrale d'une fonction de signe quelconque. Soit donc f une fonction continue de signe quelconque, nous décidons de poser l'intégrale de a à b de f de x dx égale grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive de la fonction petit f. Pour l'instant, nous n'avons aucune idée de ce que représente graphiquement cette intégrale. Nous avons juste décidé de la définir comme le calcul f de b moins f de a. Bien entendu, dans le cas d'une fonction positive, cette nouvelle définition de l'intégrale coïncide avec celle donnée au début du chapitre. C'est la propriété précédente qui l'affirme. Enfin, cette définition est bien indépendante de la primitive choisie, car deux primitives d'une fonction diffèrent d'une constante.